Дарабаларын эфирге Сахасира информационный бери студияға Иван Яковлев Лалибин. Нәгеленінің адалақ табарынан оны барадуктынан қатшы үйлетігер тұғыламыд брифіне бірабытылысты бірседәтілін солбиятшы Михаил Никифоров үттам. Бұ тұғынан сихили білсін. Оперативны данедерінен күн бүйінгі тұрғынан республика үтінен продовольствені товар саппаға розничне атыергенге биен сетті қодыққа. Онтан оптовай атыергенге биен аз күнге бары білдер. Онтан бұ товар айынғы ер табарын бартын ағын күрдіқ бүтінен, республика үдінен розницаға тоғуан сетті құныққа, ұптовай атыгергенге тоғуан ас құныққа бары соттанылдар. Республика ғысқым сүйіне, онына республика прокуратурата күні айы бұл сүйіне үдді әнігер бәйтін контролуыр, онына мониторинга бай үлетін сөптеуінен үйті тұрар. Кеннекі үс күнге бұл кекке продукталарға сыйына түйіте білетенінлерер, сыйына тақсағына білетенмәті. Оның бұл саппас бар бұл бұтыттан ұчетті атақ бұтынан етенлік тенденция бүгінгі бар. Россия темір соларығар бүгінгі күн тұрғынан барыта түйінші 3600 вагон сақа сергер келен ері білінде білдер, онтан 691 вагона бұл аллар айбастақы қайыз қалақ келен ерелер. Онтан бұл Данилостовичный темір соларға білінгі тұрғынан 504-ден ағыз вагон ұжай кейтті, онтан аллар айбастақы 306 вагон келен ері бұланынар. Күн бүгін аллар айбастақы офсайы 301 вагон келен тұрар. Бүгінгі күнге сүйсүрбе вагоны сөкірге бұлан бар, 211 вагон қалығы. Бәғаға күнгі тұрғынан аллар айбастақы 91 вагон сөккеніне, маннаттан продовольствие дағаны, атындағаны бұл народ қайыстыватын табардары келін сөккенілер. Нюрбал Угар Сахар Республикатының Олықтау Бейіні Салайыны Департаментінің бағылғы Иван Попов Салайачыла бөлігі үлілетті. Бөлігі үлілеттірі Олықтау Бейіні Салайыныға олар түні келерер федеральный соқуынтула жүрлігер төгілік остолға күттіні ұлылар сихилі келер сюжетка. Содырғы мінен Олықтау Бейіні Салайыныға чынға олар елар керәрі тұралылар бұтула білігін арас кәпсәті жүйілігі барар. Соқон барылы сударысывынай думаға маңнаги ағытын ағын тұрар. Біріген дойдырге онларыттан әтейлер қомылан көз сударысывынай думаға керекті әқтір. Местетігер муниципалны ұлыс бала ақтарттан, ұлыс депутаттарыттан соқон барылын тула әтейлерін істәрі бұ үләлер сыры тәрелінді. Hukukunun uzun bastığı ağıtın alırlar. Bu ömüyün hübbeti yerli diyene bütün kurduk iki sağıtı yerli etkileri hem yok dağıtlar. Ondan iki sağıtı bu oların tek eti hevet var. Buraya gı var bastığı ağıtın ağıtın sokun hübbiyette kâhanele girere ulu. Oleyhim vallaha iti çet çetine bir hıkı beyvet ulukta hukukunda butları yok dağıtlar. O hukukunun ulunun ağına beyvet ilti memmetinden bu hakavet resmikadan sürün sokunları göremi olur. Yüve oda gidiyek Олықтоқ бейіні салайыны Уапсай барылын тұғынан федеральный соқуан Олыққа кейріқтіға әрдеттен белілері тәрі соғытшы тұкетені тәтімнәқті күннәғі Олыққа кейренерер. Бұ соқуан барылын Конституцияға олар елар кейрен ағаз бұлас тұғынан соқуан салғығытын сетерейдің күрді көрі қанады. Бүліген регионлардан түхінен сөптіғ әтейлер кейрелерді соғытшынан республика парламентіна Госдума иннігер орынлақтық тұрорсан бұ соқуан Олыққа кейдіғана сақызерігер сөптіғтік онына табығастақты көдәлі. Госдума комитета bu hangi kira hokonga ular tiga teler tiga regionlardan etileri ilmiyin rigadılı uhatta olinattan bir hige tuak var oroyunattan elbakati kiren bir hige bu departayan pıtıgar kiren ondan iltümenden onlara gözdüma varıqta. Маннық ұлыстарттан бұхатшы әтейлері істен Олықтоқ бейіні салайыны департамені үлтімен ұдарсывынай мұннақ дойды парламенінігер нәхіліенне Олықтоқ бұлас әтейтін тұрорсарығар түхі болу. Отчатығар бұз оқуан қазбейді регионыңа табығаста ғытені көзі үстіяк болу. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақатыр Бидняте, Нюрба. Мұсұстар ағыз күнігер сылақсын Росия үрдінен байынай комиссариат үләйттерін күннәрі білетінер. Түгінші 969 сылаққа Чүрапчы байынай комиссариатыттан арақсан Алексеевскай орайон тұспа военкоматтамыта. Күн бүгін таатта оны Чүрапчы ұлыстырын байынай комиссариата 10 үләйттер. Олын үттен военкомынан Семен Паисеев ананан кәлбіті. Дәрілті байынай ұчуыты сәрге арас қайысқаларынан үләні ғытар. Байынай үйріққа барын бағылақ оғылыру түмен, маңдық үйріққа барықтақтыр ден сұрдатан армияға білімнен, түмен мұннен болға маңдық күйіқтақ ден маңдық шерге армия ғытан баран, кендері армия кәрбіттерін кәріне пенсия барырдылы олы беге арылды бұд. Сергей Дарафиев 2-2-3 үстіларға байын комсол бейатшытынан өлесіл жыбыта.
Kelin John Armiya Soltatın öydür bolla. Armiya Solus Palabıt kihi bastıdan duran erkeği getiger miestetin bulunar. Ol kelin olukar ulaqan duhalağ dir. Birini uyağa erkeği duydutun inyer çeyhin kayan dağını gönüskü yoktağ. Beytin duydutun ıtıp tahtağ den analağın. Birini ta kendine kimge hüddağ prestijine bolla. Bu uyanı slujba den. Onutun oğulur dağını kendine kimge formalağ. Службалабыт уотры үрдәгән чистилдер. Мусустар маннаги күнүттән армияга саскы хомур сагаланна. Өйөртөттән призывниктар аны камыгына агыктыра. Нуробиларын тургун көрдөр яктыра. Милген сулус палабыт чакка үрәк кайлага кирергә үгүз тептети барын Семен Семенович белетир. Хорблин силовой структуралар бегы олатта бит армия дит отырга интергенгерләр. Bugün armiye kirelerler rekomendatörüne pismo ediyen var. O rekomendatörüne pismo olarak geldiğinde kendi bağlıları en tek nehen kalır tübeltetikler. Kendi kolları kıyıla aktakar. Armiye varan kerbitleri bir sılları gos sulujba bolar. Armiyağa suluspa haz birdi sallakı törüpükke loktörü gürüm nullu bat dügen. Manna oğluğa erkehili kıtanak sınalağ, et khan öttünen saydılağ bolarga uharılılar. Erkehi törüpü doydutun cekergenin kömüskür ıtı kestek. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидение Те, Татта. Республика за техниктора, сминатор дыров на племенной хозяйство салаячылары Джукускайга мустан племенной ләни кеңәти тугынан җүлләстләр. Опсай сүзчеке үләһит келләм, сүбә муньяка сүйе барудатын тупсары, вона уҗорын наушнайдык үрәти тугынан ырыттылар. Саха төрәт сүйетен итини таридылар, маны теңе сүйеге сылгыга сыстыга нах ыры тарганытын боксуга тохтатлар. Билгин республикага 4-нче племенной хозяйство бар, итинтен хөрбә 6-та племенной сылгыны итер. Doğuha korogor mostağı tutar. Onlar da taba ititinden jargırar. Sana inovasyonu üttüger, iti sühü biologi türküştüğe devlet turallar, arasiyağı saydığa uluğun borudalarga kolura. Bidi sühünün genomuna çınkatını oran ereller. Ol kurduk bir haka analitiske informasyonu programı iki tehinci sürbeyi sultan, arasiyağı balağın en basit kündüden uca kirektağ. Onun belirlenen kolora bir bu sılgını yürüden itiğe ona tabah halatı kırıl programı bu soğuk. Kolora ınıqqa CELEX yürüdüğünün bar programı bar bollağına bir kayıtı salalar bu programı bu soğuk. Onun tüm bir iti federalları kıtık üskülüyle her bitiğinde durar. Усалдан үрәнәчләре толкуйдан та һәр бит түргәнлек бу һәр пакетта соба миннәргә анал көңүлләргә саяпканы бердиләр. Җиңә бу манлык ниманан соба минен 5 еллагы та оңгырын сагалап тора. Ирдә бил бу хитнан бу соба мине кайда оңгылы бута, кайда караллары барыта ырылычы сурулыкта. Илҗири тилле бит пакетта собага уны куттака көннәре минтен туғда итәгәһә соғдан оғылар этәлләр. 2-нче 17-нче сылтан мусустар 2 сөрәбилүгәр саха сиргәр ага күнен белети бит. Туста Абрахамник Россия иелләрен көгүләһеннәрнән тәрилле битәм. Бу күнгә анан сылын аксын агаларга вона ул оглорганан үгүз тәрәһин ыдыллар. Кыйлахтары сыл бастың үтү саналага көмүс илиләк мастыры курдук 6 раз номинациянан бахараллар. Күрәхте һич чәрчитнән ул оғыга сурук ден акция ыдыллар. Быылгы сыл кыйлахтарын кытта суругу 3 жылатыгар вона җекерген политикатыгар министр Петр Шамаев сурыйда. Беге матери Россиеден общественной тарелте икки хыл гупту республиканы кериген суруп бөгөнү ылан бу брагынника элбех жон колагын бербите. Онна сылаксын беге оголор будугар агалар сурук суруяллар письмо сыйнуден. Онна кендер кайдак оголора улаатан кихи буолан кендер онон кен туттар кихилере боларын оголоргор суруяллар. Саха сире туризмы сайындарга федеральный үбүлэгенге кирсерге сорунар. Джонсон Ньяланын сатан тери жиңер казда каттыгаста гулам. Ону ха республика туризмын сүрүнүр урбанитер туук өйбүлгө сотыныктарын сөбөй. Бу тухунан келер сюжетке көрүн. Батчалах ахы күрән туран кере сыңагын уута сүрүк курдук. Атлас автор уайбаларын шеф-повара Николай Ирактан Чугастан келбит кылжыттары күндүлөтени күндүлөбөтени. Бысырыга тахыржа улахан олгуй ийикке сылгы этин минигер плов буаран ону туустан тумалан астатан. Николай аны тесирин туризмын кеңетен саха омук истыгынын казды өрүтүү колбу тутан арьер кылжыттарга тиеддер саналах. Агротуризм
tokubunan kulurca turiste kalıdan ona bu eder çapıp bardı kulura. Bu eder çat okullar programları kiren bu ınak kadak yanların kötüren bu kadak tuğ kadak ahaste kahvi barda sibeye barda tuğtin altyemana nolarını. Dolayısıyla bunlarla bilin ресторанлар, ресторанный бизнес, туризм, техайство, та образование, онна культура. Колбастогна агротуризм да концепкен. Жанан чакчы бу саха кене саха катламмат улуго үгэ саната диен. Кен арагатары республика туризма талар жулуар чипчалы боллам. Билген республикага сеттон агыс турбаза үлелир. Ара серттен көрө истекел би жону 200 сүрбесетте сиринен сыртынараллар. Өлүйөнө очостарыгар туристтер кыгыннары ытталлар. Өйнөкөн томорон тымныдыттан толлу бакка сылжаллар. Огудан баран туристическе базаларга дири көнү суол ийис өссө да тыргыллалик. Толору качылуулак же уот аксанак. İdiğin federalini übleğinden ölüyüleher sorup durar. Uğga John Sanyalan'ın teriyer usluyunun urur urbanitler ganan kömük örüller. Onunla turistik aboruduğuniye atılharga bu turizme getir ölüyü olur urbanitlerga mi bu federalini büccet subsidiye kürüller. Bu hayısqa gattın bulan bıgıtınan hayın ıtıllıqta bu zayapka Саха серигер онон туризм атагар бигетик турарыгар эдерге дылы артык агас. Оногор былыр өбүгелер бет сырга суула турда да аластырдан алтактан жон төбүрөнөн олурор серигер аянныра. Тугул этек ка төөнөн кихи келер барар билсер көрсөр соччонун өй санаты ухуктар кар сүрдүр. Туризм бир суулда да этинне сыттаган. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Жакускайга хыгым саргылах таңга кескилер кергеле ден быстапка жарбан көлөтүн сагалата. Манны истеннеңнер сакалы таңас арагына калган көрдөрүгө турурдулар. Ман сергетерен кемгер сакалы халадай ырбахыны кеппит сүз жактар тахсан быстапка жарбанканы өссө кергеттилер. Сакалы таңас сап маанытын көрдөрөр атылыр терен 2 сыл токтобул кеннеттен ытылыбыт болан кыттачта каңтагарда элбек болла. Bu ıgıqqa belimlenmişçe üçüyü platyaları, tahtaları kendilerine artıran kellibit. Onunla da bu bəyim qaraq bütünün körümüt biligin bağır hübliyatıq bütünün buyvardan adıla ıgıqqa. Onun qadda qadda? Onun sayını oluq cereken sürdük boluqta qarağı bolbakke demin bəyim sanam onunu. Qayda hivekki önünü, qayda qallan önünü, qayda tığbıt önünü, qoy otkuyuğu onu kurduk boluqta aktiyarını. Кин Коракеллей Батыр Муз Дубарыгыгыр хоккейгі республика чемпионата сағаланна. Бастың командалары 2 лигаға бұхаралылар, тыңағынақ керсілері Якутия Хүрбет өт ханал бұхай фирге көрдір оған. Ол күрдің сарсың кейхе 5 аңарға Мирней Луғын командыта Нерунгири тағы Серебріней Бор бөлігін күтті күйен көрсі өқтірі. Салғы кейхе ағыз часын Жокускайына Нерунгири Кораттарын командалары бастыңы бұхар өқтірі. Онтон сарсын 11 часка серебряный борбе хөлеген хоккеистера Нерунгирилары кытта аңнёхтарам, кеха алтан арга Жокускай уна мирне командалара күн көрсөхтарам. Манан сонун үтүмүк түбүн көрсөк кадири.